Kpira zuɣu, a bahiya tamalinima Toli kula n-tabi luɣ shɛli polo peejiya din ti paai doya ni a kpali. A mi ku tooi ʒi kpɛŋ ŋɔ ka niriba kariti ka yuunda. Di ŋmanila a ni bi lahi chani shikuru maa, a kɔŋ lahi ʒiya garima ka di ti kpi. Ni zaŋ bini maa ni n fiili a fiili. N fiili daa wula naan kuli lahi diri wahala guhiri ba maa ka bi fiili da. N fiili da maa. Ka bɛ ka. Ni n fiili a fiili sa naan kɔŋko n ni di zuɣu. N ku guri ba binshɛɣu kam maa zaa din piɛli baɣa din mini ba A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z X Y Z. Bee bi paaga n ʒila bura ka kuba pahi. Zom Naawuni. Hai! A be yiŋɔ tumdi tuun shɛli maa paɣa lahiri n yɛli ni shee zuŋɔ dabisili ŋun yaha n nyɛvili. Yɛmi n paɣa lahiri ni o zom Naawuni o chani taali pam. Zom Naawuni. A nyiriga! A nyiriga! Hai! A ka nyɛvili. Zom Naawuni. Nyini a ni be ya ŋɔ n zaŋ a maŋ lɛbi bukpaha n kuri niriba. Hai man ŋɔ! Hai! M mali ʒiri paɣa maa noli. Yinya paɣa kpɛm lan daa billo maa. Koi! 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 Ma koi koi anchi. Okay. Ala bi okay anchi. All right. Zom Naawuni. Nyini. Zom Naawuni. Oi! Zom Naawuni, zom Naawuni, zom Naawuni so no. Chɛli n taali paŋ ma. Wula ka a diri niriba nyɛviya? A bi mi ka n di so nyɛvili gba. Shɛba a ti ma din mali yiri maa mi mi a bi mi a maa bi zuŋ o sɔŋ ma zaa baŋya a baŋya. All right. A ni all right ya n wa mi. Ŋun ni pihinu. Tim kɔbishina pihinu ka n tim alizinnim maa ka bɛ daai kuli na ka n ni ti maa. Tɔri ŋɔ chaɣ maŋmaŋ chaŋ ti dana. Ayi, di bi chaɣ nyɛla naŋgban kpeeni. O yɔ n ko Naawuni bi nya naŋgban kpeeni n nyɛli. Zaŋ pa naba zuɣu ni bɛ yɛn dala goli. A di chaŋ chaŋ ti dan tiba na. A chaŋ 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 ti tali na a mi ba mi ka taba kuli maa na. A niŋ ninkpeensi. Nyini yaɣa chana zani ma nammi na ni bɛ yɛn ti a nyɛvili. Naawuni bi so ŋɔ, a mi a bɔrila suhukuhibu bee a bɔrila bɛ yiribu ti a bɔrila zaa ti loori. Zom Naawuni n ko Naawuni suŋ n nama man na ʒin bɔri di zaaha shɛli. Amaa pin loori. Wai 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 n ti loori dini. Ka pin mi maa yilibu. A hali mi yilibu gba n jɛli. Ka pin suma bɛ suma. Zom Naawuni hali bi yɛn suma gba ban chaŋ bihi ni ka ti solo. A bi niŋ a n kun kɔrikɔri niriba maa bɛ kpa a chila la ti ku chaŋ. Hadi! N yaba. Ya ka chɛra. Ma zaŋ ma. Bɔya ni takara. Ma n je. Chɔya ni dakuli to na chaɣi zaŋ ti dakuli maa to. Shee tɔŋɔ ne yɛn bɔri ba guli. Chama. Aw kuli maa. Shee tɔŋɔ a ma. Shee tɔŋɔ. Kalima. Tan yɛli ni chaŋ ti da. N yaba. N yaba laa ka o be o be fɔ ŋɔ ni niŋda. Man zaɣ bilifu ŋɔ a ni dihi tabili ni na zaɣ bukpahili ya. O ni ka yɛtɔɣa shɛŋa zaŋ ʒili ma ka dini m-bɔŋɔ. Paɣa so ʒiya chaŋ ka ti di salila tariga maa. Yɛ ban faai shee maa ni tooi ku o. Kpaŋa kpaŋa paɣa daa maana. O ka n yirina. Di salila tariga maa. A nya zuŋɔ ma ni kana ka ni shɛli maa, Naawuni zuɣu hal shɛriga di be yi duu maa puuni yɛn kana ti zaŋ liɣiri maa zaa. Iin, man kanna ti yɛra ka a mi lan diɛma ka n diɛmdi maa. Tɔ zuŋɔ man nimmoo zaa ka n niŋ ka kana maa. M be n yi dundɔŋ ŋɔ ni. Ka di pala m mini liɣiri maa bee ka di pala yi daashi shɛŋa din be duu maa ni ka yɛn zaŋ yi. Banyamdi paɣa, miri ka a chɛ ka bɛ paai ma a zuɣu. Iin, di chɛ ka bɛ paai ma a zuɣu. Chɛrigu ka a lee boli ma maa bee a nya ma la doli? Naawuni zuɣu bee bɛ paai ma ni ka nyɛ yiɣisi to nyɛ ŋuna bɛ ku lahi tooi paagi a maa. Naa zuɣu a gbali shiri. A gbali shiri. Banyamdi paɣa. Labira ta. Ti yi bi tɛhiri kpim yɛla bɛ. Banyamdi paɣa. Kai. M booni n je n chaŋ Sisu sani ŋɔ ka a shɛba maa o naaya. O shɛn na. O la saba gari shɛba. O la saba gari shɛba. Wai ka di bi zɛri. Gajiya ŋun bi mi ni ti baŋ o daaʒi. Gajiya ŋun bi mi ni ti pa ku kpubi o mi ti lu ni o. Ŋun na kpubi n-tiri. N baŋ man o daa ʒi ashili. Nolɔɣu yi ti zahim zahindi ka o bɔri damba. Ka o bɔra. Ka di zuɣu ŋun na ŋun bi mi ni ti Ka bɛ yɛn ni o nyɛ so. Ka kana na ti dariti o ba. Yɛla so yɛ bee bɛ yɛlimi ni yɛla so yɛ. Ni so yɛ kunya. Na ku niŋ ŋɔ. Di chɛ ka o mali o nuu ti na ku niŋ a nuu ŋɔ buɣim ti tihi ŋɔ n-ku nyɛ chip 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 chip. La. Din ŋun ku o ka kana ti lihi, a ni lihiri o ni bari ŋɔ maa yaa? O ku koli duu ŋɔ din taɣi lɔŋ. Wula? Waya n jɛmi ni ti kuli ka bi galimi ma zuɣu yi nyɛ doo ni bari ŋɔ zaa. Wa wa nyama di zaŋ nyama sa a yi dan zuɣu mɔɣisi ka ba gbali. Dini ku bala baa bɔɣu ka gbali tibisa bɔɣu. Nyama di chɛ ka o bari yaa nyama di chɛ ka o bari ka a kana ni a ti o tɛha ka o gɔɣisi. Nyini m-bala chaŋ zaa nyaanga. Ninvuɣu biɛɣu nyɛ. Duri shɛŋa beni ya. Suŋa gba dee sɔɣu maa. Kpuɣi dɔɣi na o n gabigi ti. Nyɛma nyini sonya nya. Nyɛma gba nyɛmdi paɣa. Duri shɛŋa beni ya. Sɔɣu maa a gba dee li gba nyɛmdi paɣa. Ni wubigi o dɔɣi buyi. O n gabigi li. Nyini ŋun yɛn kpuɣi dɔɣi ŋɔ nyini nyɛ bukpaha nyini n kɔrita yawa zaa nya. A sɔɣiri kɔriti ka bɛ ni yɛli ma ka yɛn niŋ binyɛrisi ba nyini. Wai paɣatali Bukpaha. paɣatali gbaai ti o maa suŋɔ gbaai ti o maa suŋɔ gbaai o suŋɔ gbaai o suŋɔ gbaai ti o maa suŋɔ suŋɔ koli n yɛn gbaaga ka a ti ma n yɛn gbaaga ka a ti ma Nyini na kɔha. mani soya ŋɔ ka ku tooi gbaai o nyini ŋɔ soya nya ku tooi nyini ŋɔ paɣa titali nyini n baro a baro a baro mi. Ka di nyɛ chaɣ n lɔɣa ŋɔ biɛri ŋɔ. Ka lɔɣa shɛli a ni nya a wan nya sunna ka gbaari dolinim ŋɔ maa. Di ni muɣisi ma. Nyini nyama o zaŋ suuna yaa zaŋ yihi Ka tin shee. Ah, yi di lan niŋ ma di shɛli. Ŋuna Amina yi dala yi laɣim kum. ŋuni n ŋɔha ŋuni n ŋɔha. Nyama di nyɛ di nyɛ di shee ka luya ti zaa ni tooi lu. A bɛ wait. Ka daa yinim puuni yɔɔ tiŋgbana ku maai, yɔɔ tiŋbihi ku vuhi, ka chɛ gbahirila tab sɔri. Ŋuni n-gbaai ba ta? Iya! Ka yɔ ti vu shɛli ti ni je. Naa yɛli ŋun yɛli ni nyɛla siɣili maa. Naa yɛli ŋun yɛli. Hey! Ni zaŋ yi zaa chaŋ. A bi maa maa ni ni zaŋ yi zaa chaŋ. No, muna. Hai! A bi maa maa ni ni chɛ ka n zilima nya di kuɣa chaŋ ka di naai. Di ku yuui gbuni maa ni vii. Yi wumya! Ti ni miya ka ti ni ʒiɛmannim yɛm beni, ka lala yɛla ŋɔ niŋdi ti tiŋgbani ni. Man buɣila ʒiɛmani, ti ni kalinsi nyaŋ. Mapura. Ana ka shikuru shɛli ni zaŋ ma chana, ana ka nɛma. Yi shikuru maa ni ka ti chana. Mapura. Bɛ karila madam Zina ŋun mi yi jɛli niŋdi ti suɣili zuɣu di zuɣu man bee chaŋla shikuru maa. Wula ka n yɛn niŋ? Mapura, m biɛli ni ku yɛli shɛm maa din pa ti gba. Wula ka yɛn zaŋ ma na ti zali sochira zuɣu niŋ yɛli lala yɛltɔɣa? Bahi ya suɣiri ka ti chaŋ shikuru maa ni. Mapura, tiri m ba m biɛli ni chaŋ. Mapura, bɛ karila madam Zina di zuɣu n-taai ka ti lan diri ti chaŋ. O mi o ni wuhi ti shɛm maa di zuɣu n-taai ka ti chaŋ. Ooi! Ka zabɔ ka yɛn zali ma shɛm? Pahiya suɣuri ka ti chaŋ. O ka ka bihi ŋɔ maa niŋ ma niŋsim shɛli yɛn niŋ ma shɛm. Di di pahi suhuri ka ti chaŋ zuŋɔ maa. To chɛliya ka ti chaŋ zuŋɔ ka m baŋ ni yɛn chaŋ ti yɛli Madam Zina yaŋ nim zuɣu shɛm yaa. Pahiya suhuri ka n chaŋ ti tim sandaani di pa shɛli ni tim sandaani dina n-so. Pahiya suhuri. Dama yi yɛn niŋ ma niŋsim shɛm maa m bi baŋ. A'a, bɛ guui li. A'a, nyambihi ni zaŋ ma na ti zali sochira zuɣu niŋ shɛm, hal bɛ guumi labi ba. Ooi! Yinima, nyama, labiya na ka ti chaŋ shikuru maa. Nyama! Ma, n nyɛ ma daa sira shikuru maa ka a mali ma chɛ ma n ku chaŋ sɔŋ n ku chaŋ biɛɣu. Ka di nyɛ bimbo zuɣu ka a ku chaŋ? Biriba maa mi o ni yɛli shɛm maa laa nyɛ ka chɛ madam Zina lan ka shikuru maa ni. Ka di nyɛ bɔzuɣu ka yɛn yɛli ni yi ku chaŋ shikuru maa ni? Madam Zina mi lan ka maa. Kara madam Zina yi lan kani yi bi chaŋ shikuru, wula ka o daa kara bahina ni a ti o daa bi yɛn naan be shikuru maa ni a bi paasira? Achima, o zaŋ ya be nimaani mali ya diɛmdi gindi n-niŋ nimmɔhi Mama, karim. bɛ mali ti diɛmda o tariti ti n-tɔɔsi. A nyɛ boo? To bia ŋɔ maa, a naŋgbani ŋɔ maa, ka di tɔɔsi maa ka a bɔra boo? Eh? Ka wuhiri ti A, B, C, D. A naŋgbani ŋɔ maa, ka di tɔɔsi maa ka a bɔra. Ka chani ka i chaŋ ti kpuɣi o zuɣu ka yi mini o beni n-diɛmdi gindi nimaani boo? Yi ku be nimaani hali ni zuŋɔ ka bɛ kar o ka yɛn wuhiya shikuru maa zaɣ maŋmaŋli ka yi wum yi baŋ li. Yi tab maa zaa bɛ bi sabi ma yɛla yi ni be ni hali ni zuŋɔ din ka yi niŋ. Ka di jɛrigu ŋɔ zuɣu ka yi piri mini zahi ni yi ku lan chaŋ shikuru ka di nyɛ bɔ zuɣu? Bihi ŋɔ ni kuna nti paai ka yi nya ni. Ka mi siba ŋun lee viɛli ka o kpe. Oi, nyini n-ku viɛla, a mi ya, a yurilim ni be sunsuuni, a kpeembila yɛn be shɛm polo. Wai! Ŋɔ ŋuna viɛli, ŋuna a ku viɛlimi, binshɛɣu kam polo a. Lu mali a bali. Ii. To a mi binshɛɣu. Ti ma maŋa. A mi binshɛɣu. Eh, di so ni ku yɛla maa, chɛ ka a suhu ʒiya. Eh, Dagbaŋ kpam mi yɛli bɛ kpa shɛli, lu viɛlli n-tari ti maŋa. Ɛhii. A baŋ ya boo. Ɛhii. Wai! Wa! Wa! Mami ya. Wa! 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 N nya ka bɛ yɛli. N nya ka bɛ yɛli. N nya ka bɛ yɛli. Shee yɛli. Shee yɛli. Hee bɛ yɛli. N kuli n ku tooi bɛ. N kuli n ku di n kuli n ku nyu n kuli n ku bɛ. Shee yɛli. N yɛli mi. N paɣa tani. N dana duu ka a yihi mana a zaŋ mana ti zali bɛ tooni. A zaŋ ma ti zali bɛ tooni. N paɣa tani. N farimi bahira n ba kura. To ni yɛli. Paɣasaribila a bi mali. Ni bi mali ni ku siɣi. Paɣasaribila paɣasaribila yaa toyi ba ka a pama. Yaa toyi ba ka a pama. Pama pama labisa nina sanya nyaa. Ka sanya ka nya sanya ka nya sanya. A putina ŋu kambondo ŋu ni chuda ba ta. Bona una ŋu ka pa do ba. Ni chuda ba ta. N paɣatari ni fobai ni fobai ni kukuo ni fobai ni kukuo ni shio fobai ni fobai fobai. Pasaribila pasaribila. N paɣatari ni di bibiga ka chi suŋ na naga balli mi suŋ yi bi kpɛra. Zom ni maani zom ni maani. A dagɔrili m-bala a dagɔrili m-bala ka a puɣisi ni a suhu nyɛvili a je doo ka doli wula. Shɛnyɛli o shɛnyɛli shɛnyɛli shɛnyɛli. Ŋun yɛli shɛm maa yɛlimaŋli m-bala. A maŋmaŋ a mi ni di ku tooi niŋ yɛlimaŋli. Abba, o ʒiri ko n-ŋmani pama maa. Ni di nyɛ so n-yɛ zuŋɔ kam mi na beni maa, a naan ku mi ni so n-yɛn nyɛ ma. Kam ni chɛ a tum ma chuuta zuugi. N chɛmi ka a baŋ ni a nyɛ nini, a ku viɛlila yoli. Abba nachimbila, Abba kambɔndoo, Abba kambɔndoo. Abba bipuɣimbila maa ka o maya ni o je ni o ku chɛ o bia kuli ka bɔnsi bakɔi din garila ka a ti ŋma n-ku o ma. Amara bi ti bakɔi daa maa ka bɔndoo daa ŋma n-ku o. A daa bi kpe ka ʒim yiri a ma tiba ni ni o noli ni. Ka daa lahi tuma n-daa bala. Kambɔndoo m-bala, o tuma m-bala. Di nyɛ a tuma n-daa bala, a ni nyɛ zuŋɔ chɛ ka di zani a tariga. Waligimiya taba, Ni di tahi waligimiya shɛli taba, kam. waligimiya taba, Ka a ti lan waligimiya kana taba, yi. waligimiya taba, Di waligimiya tahi taba, shɛli kam ka waligimiya bɛ ti taba, lan kana. waligimiya taba, waligimiya taba. Kambɔndoo, kambɔndoo. Kambɔndoo, kambɔndoo. Ee, ma bandi ŋɔ mi. Bamma, bamma. Hey, zɔri! Tiligi maa maŋa ka a tiliginsim biɛɣu naan nyee. Hey! Di niŋ nyaɣisim pam. Alaafee ka n boli ŋɔ maa. N kpahimbu din be o ni yuli o puuni ni deegi assistant head tali n mini shikuru bihi nyaɣisim m be m mini shikuru bihi puuni pam m mini ba sunsuuni nyaɣisim beni pam. Tɔ amaa di ti ŋmanila di paala saha shɛli m bi nya ka bɛ namba maa n yɛrila bɛ kalinli maa ka di nyamdi ni m mi ni yɛn kpahim li n kpahim li la saha shɛli bee dabisili shɛli a ni kana, dabisi maa din nyaaŋa, n yi ku lan kpɛna ni n ti kaai shikuru bihi maa, shikuru bihi maa bi pahira. Ban beni maa gba wuhibu maa yi wuhira, bɛ zaŋsim ka wuhibu maa ni. Ka n doli yɛtɔɣa maa chimchim n-doli li vihiri li, m bi baŋdi di gbunni, ka yɛli ya n ʒiliya. Ka yi sɔŋ ka ti vihi yɛtɔɣa maa zuɣu bee m-bɔhi ya, N nya nyahi yi mi yi daliri shɛli din chɛ ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ka di chani shɛm ŋɔ maa? Ka chɛ hali shikuru bihi maa shɛba ku beni gba, di pala kanna maa gba ka bɛ kanna ka naɣira, bɛ shɛba ku lahi kanna, bɛ shɛba ku yimi. Bee chukuchuku ka a zaŋ bihi maa be bee ka yi be class maa ni n-niŋdi bihi maa filimisi din chɛ ka bihi maa zooi ka chɛ shikuru maa. A'a, sɛ laa ŋɔ di yɛrila wula chukuchu. M bi yɛli m bɔhila bɔhigu. Sɛ, Naawuni n-su ŋɔ. A ni ti yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, din chɛ ka bihi maa bi lan kanna ŋɔ maa yaa. Assistant head, M mini Master James ŋun nyɛ ninvuɣ so, m mini o mi meet Accra. Di zuɣu m mi o pam ka mi ya lala Tamale ŋɔ, a ni mi pun nyɛ head shikuru shɛli ni ka n nyɛ a junior. Di zuɣu man kpahimmi ti nya ya ka shikuru bihi ŋɔ maa ka di ŋmanila bɛ bɔrila ʒiri. Bɛ bɔrila ʒiri. Bɛ bɔrila ʒiri. M bɔri ʒiri la ka di bɛ ŋɔ din ti pun zaŋ pili ka wula ka shikuru a. A tɔɣa chɛri ka o naai, paɣa sɔɣi ka o naai. Several times ka n kana shikuru ŋɔ na ka madam Zina gbubi tɔɔfi nima n tariti bihi maa. Ah, kaman ŋɔri ŋun yaa yɛn bi bɔrila yɔhim bee buɣisigu, amaa a yɛn yɛli ni ʒiri ka a yɛn zaŋ ʒiri doli bihi ŋuna maa yɛn kpɛhimila yɔhim. Ah, sir, Naawuni din suhu. Din ku kana shikuru ŋɔ nti nyɛla Madam Zina ka o nyɛ o daa duɣirimi tiri bihi ŋɔ. Di zuɣu o bi ʒi o ʒi binshɛɣu ka yi gbaagi o leei chicha maa, ʒiri ka o ŋmari bihi maa kpɛhiri ba yɔɣu maa. Yi tuma din ti su tabi ŋɔ, yi ma din su ka ti zaŋ so na ti zali o zaa. A nya bihi maa yaa, o ni ŋmari o o o o ni yɔhindi ba lala yɔhimbu maa ŋmari ba lala ʒiri maa, a yi lahi zaŋ bihi maa ʒili ni a wuhi ba nimmɔhi wuhibu, bɛ baɣa ka a wuhibu maa ni. Awo ka daa yi lee bɔri ni yɛli ni kamani Madam Zina bee bee bihi ŋɔ doli ba n-doli o mi chaŋ bee? Saha man wuhiya man wumiya ni Madam Zina o yuula shikuru o yiŋa. Classes ni shikuru. Ni shikuru di pirigiri maa so hali ŋun ka kulusini time maa bɛ kɔŋ beli ma hali ka yuŋ ti sabbu paai ba yini maa. Di ŋɔ bihi maa zaa be o sani. Ban bi lahi kana bɛ zaa be o sani. Bɛ be o sani. Ayo ki ti ti ka jɛrigu soli nya. Hi kirayin ban ka hankali parigu din yɛn gbubi bihi maa jɛrigu maa yɛn mali m-mali hankali m-buɣisiri bihi maa bihi ni ʒiya ŋɔ laa n-nyɛ ba bɛ bɔrila diɛma piligu ni daa zaŋ a na a daa bɛ ni kɔhi ni wuhi ba laa ka bihi bɔra Ihin laa ka bihi bɔra ka a niŋda ka nyamdi bɛ ni bɛ je fiɛbu bɛ je buri. Tɔ ma ŋɔ yaa din che ka n zaŋ si lan ka kilaasi ŋɔ bihi ŋɔ ni bubu ŋɔ nyami yaa bu shɛm kaman kpɛna kilaasi ŋɔ nti niŋ ka madaan zina lihi ma bihi ŋɔ tooni. Ai, bia zaa je poli man yi ŋuna a loori kura m-pun bala. Yi yi pɔhisi ŋun be nyaaŋa ŋɔ, bihi maa ni daa chaŋ ti niŋ ka o yɛn niŋ ka a chaŋ ni maa, ŋɔ gba daa niŋ. N ŋɔ yaa, ti yɛn niŋ shɛm yaa, ni ti Misa Red, n wuhiri zaa o zaa. Zuŋɔ ti mali sabbu pam zuŋɔ. N wumya, zuŋɔ ŋɔ diɛma yan kani o. Ninvuɣ shɛli m-bala maa. Di zuɣu tiliginya maa chibo. Shikuru pa binshɛɣu ti ni diɛmda yi wumda boo yi zaa ban diɛm ŋɔ puuni yaa ŋuna Clap for her for boli yiŋ? Shikuru n daa kpuɣila yi buku. Oo, ka na bini yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli shiri bala bɛ yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Bɛ yɛli na yɔla shikuru yi yiŋ maa ni maa. Yɛlimaŋli shiri bala. Yes, of course. It's true. I, I, I'm, I'm, I'm alive. A ʒi jɛligu hankali paagi a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ. Nyin kul nyɛla viɛnyɛla n-ʒiya ŋɔ, ka shikuru bihi maa noli ka a vɔri n-zali shikpɛŋ ŋɔ maa. Eh! A yɛn nyɛ ʒiina ni chɛ ka bɛ boli a ʒishee. A be shikuru m-misleadiri bihi maa, ka ti kari a shikuru zuɣu ka a kana ti kpali a yiŋa. Ka kana ti kpa shikuru a yiŋa. Anya maa, doya hal na ku tooi zini ka boli ma di shee bini ti shɛli ba wumiya. Di niŋ viɛnyɛliŋga. Loya hal na ku tooi bola. O ku tooi bola bini ti shɛli yɛn ti bola. Bini ti shɛli ba wumiya. Yɛn yɛlimi ka a baŋ. Yɛn yɛlimi ka a baŋ. Change che. A yi shikuru shɛli ti wuhiri maa. Ti register shikuru maa ka di chana. Shikuru maa pun be maa, a register li mi? Kan ŋɔ yaa ni niŋ di register li. Ŋɔ ka ŋɔ ka register. Ŋɔ yaa ni di register. A register shɛ pii ŋɔ ka yo ti. N ku yoli diri shɛli polo, n ni ka zaŋ ti li. To yi yɛla ni tɔɣ shɛli, a yi bɔri ni a yɛn ni a jɛrigi mi, to saha shɛli din ka hankali lana ka o gba yɛn jɛrigi m-pahi a zuɣu. Yi wahi ka a baŋ ni a jɛrigi, ti jɛrigi gara. Nyini, a bi kɔbitali maa, ni ŋɔ m-bala. Man ŋɔ naai zuɣu so ku tooi ʒili ma n-di shee. So ku tooi ʒili ma n-di shee. Di ma viɛnyɛliŋga. I know my left and right. Let me answer you. A shiri mi a left and right. Kawa. To mi a mi a left and right. A mi a ni gabi nɛma, a ni gabi nɛma shee shɛm shia. A ni kuli gabi nɛma ŋɔ shɛm ŋɔ, a ni tooi wuhi bia ka o ye nɛma viɛnyɛla. A ni gabi neen shɛŋa n-wuhiri bia ŋɔ maa, bia yɛn be ka a ni je shɛm ŋɔ, bɔɣu yɛn gbaai. A su shɛm maa, di ma viɛnyɛliŋga. Chicha dila sintoan dress maa. To yɛn yɛla yɛltɔɣ shɛli, a yi ni yɛla yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛn lana shikuru bɛn boli shishee nyini. Bia ŋɔ ʒiɛrimaŋli shiri bala. Ʒiɛrimaŋli shiri nyɛ ti ŋɔ, a jɛrili ŋɔ maa, a jɛrili ŋɔ maa, bɛ yi boli a shishee, bɛ bi boli a shishee, a jɛrili ŋɔ. Taŋkabila ka yɛn bɛ. Canji, canji, canji. Didi ŋɔ. A jɛrili maa di mooni li. A jɛrili maa di mooni li. Jagu jagu nya ka sɛba a bi nini baŋa. Di pa nyini. Jagu jagu nya ka sɛba chɛma. A ti naan kana kpɛ naa zuɣu ni jaɣi bihi daba kuɣa. Ni naa viɛnyɛliŋga m bi naan kanna yi shikuru. Di zuɣu yi ku tooi niŋ ma tida yi do. Yi ku tooi niŋ ma tida yi do. Kamondo Zimbuli, a nya Zina ni zaŋ o maŋ lɛbi madam shɛli ŋɔ maa? Shee a nya ti yiŋ bia o zuɣu ku kpimi ku mɔti o ʒi binshɛɣu hal ŋun madam Zina maŋmaŋ gba o ʒi 1 2 3 ka zaŋ o maŋ lɛbi madam. Nyama, a nya nyin ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, to man ka nyin pahiri maa. To maŋmaŋ daa bi mi li la m-bala. Ka man zaŋ, man daa, man daa chaŋmi ti paag o yaa, ya man bɔri ni n zaŋla m bia tɔhi bɛ shikuru maa. Man ni zaŋ m bia maa tɔhi, man ti bi baŋ yɛla maa soli. Bɛ ti kar o mi bahi ma na, ka di nyɛ o ni pun be maa, binshɛɣu di pun bi gbaara. Ka n daa deei, n daa taɣi shikuru zaŋ o niŋ. To di zuɣu a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, a pahirila mani ŋɔ maa. Ɛhɛin. Ai, Zimbuli, to yɛn cham ka yi baŋ yaa. Ni n diri fiila shɛli ŋɔ maa, di ka gbunni, di ka buchi. Jingɔribi so ŋun be ya ŋɔ fa maa noli. Ka o miri dahin shɛli kam kaman mina ti lan ʒiya ka a bol o yuli. Ka o ku chaɣiri zani tariga. Ɛhɛin, di ku chɛ ka kaman ka ti ku lan ʒiya ŋɔ maa, ka a chɛ ka la, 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 n zo maa ka o yuli yina a noli ni. Domin shi man daa pun nyami, di zuɣu di ku lan chɛ a ni ku bɔri ma mini ya tɔɣisibu, di ku lan chɛ ka m mini ya ʒiya ka a bol o yuli. Zibuli! Nyama sarma. Sheji a sheji da ku fama dun kalan boye dole. Da tuwa ngonya liga shi. Sheji mo. Chuma ngonya liga shi. Jam jar sana ta. Nyama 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 masa. Masa. Sarma. An ku be yoŋo n ku chɛni niŋ laa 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 maa a min nyɛ ka ti yiŋ so kpɛ a yɛla ni a min nyɛ ka ti yiŋ so kpɛ a yɛla ni to a laa laa maa maa zuɣu chɛ ka zuɣu kpɛri a yɛla maa ban yiŋ so bi kpɛri a yɛla ni. Wait, nyama zama ai wula nyapili fam nyapili fam nyapili nyama ba nyama ne ne fa wa zo kuma nyama nyapili wai fam nyapili wai nyapili to zang bai ba suguro zang ma bai zang suguro zang to to zang ma bai to zang suguro zang suguro to ngure to zang ma bai zang suguro to zang ma bai zang ma bai zang ma bai ni chang to zang ma bai ni chang wai zang ma bai ka chang nyama zang ma bai ka chang nyama Ai ni famba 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 Ai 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 No famba no famba shin famba shin famba Algamba Algamba Ai ba algamba Mo ka bana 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 ka pli Ai ba algamba Ni ti hashi Algamba Mo so ya shi Mo so ya shi Algamba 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 Fo mo za yim ka Fo mo za yim ka Fo mo za yim ka Ai kutuma nya Kare pillan kana yima tukum la pilga ba pilga ba pilga ba nima ba pilga ba nima ba ye mo sa ne dir ka she na asammi ye mo sa ba ma bere ka mo akalu ma bere ka mo akalu pilga ba pilga ba pilga ba pilga ba pilga ba fo ko sa ki bira pilga ba pilga ba pilga ba pilga ba pilga ba fo ko sa ki bira. Yes! Wula wula. O sa wula. Wai sa wula. Kaman karana amin de jamba yemen nu da puni yemen nu ya amma buɣuli gba bɛ fa bahi bali ama ti tali saa yɛla chɛma Mba n yaba ni niŋdi shɛli maa zaa ka jinwari n nyɛma ni lura n baŋri niriba di zaa ʒiri ka n baŋri niriba ni yɛ so ni so yɛn nyɛ o maa n gba ni kuyisina pii tuun shɛli ti niŋ n bala ka shɛli mi zuɣu ka niŋdi li maa ni n ku niŋ nya biɛla niŋ noli ŋɔ ni shɛli polo bɛ yi lu n nyɛra shɛli polo bɛ yi lu n bi nyɛra. Paɣa ŋɔ ʒini o zuɣu ŋuni ŋuni nyɛma n yɛ chɛmi n ba ka fa a mina Naawuni maa a mina Naawuni maa ka ŋma ʒiri m pali ninvuɣu maŋa ti zaa ni ʒe ŋɔ a lahi yɛli ni kam ni bi bibigirimi ni kam kɔta na gɔhi nyɛma binshɛɣu Ban bi luri ka ŋmari ʒiri n pari jinwariba ka bi baŋ bɛ zaa shee ni yɛn nyɛ luɣ shɛli. Ka biɛri ni ŋun zo n-yirim ni. Shee nyɛ ku kpimi bɛ maɣali ŋɔ. Chɛlima zuŋɔ ka sa yɛli ka Agba, a mina fa tangba n budiba, a mina fa kuntifi. Di dɔta ka taa yira ka taa jɔa ke jɔa ka taa fa mino fa fufuruma fufuruma mino fa yɔtim. Wata kururu wata kirara ni gba pila pila gba suɣa di ko ji mino fa bo jirima. N zindiba nyandu ka ba tu nafsina gbe ama kpa ku a jaŋ ku kparima. To, ba du ka di ni jaŋ ku kparima jaŋ ku kparima ni ti yina ti niŋ o ba du ka di puuni. Kuma ba ma ti ti yili ŋɔ chaɣu chaɣu ti yili ŋɔ ti yili ŋɔ nyaba ti ti yili nyaba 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 chaɣu ti mali o sɔŋ nyaba sɔŋ maa. Wai. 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 Wo ku kpɛ yili ŋɔ na n ti kuli wurim yili ŋɔ. Ya chɛm ka o nya miisim. Ma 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 ma. Diɛma diɛma diɛma. Ma mo tiri o fa. Ayi nyɛla. Sallallahu alaihi wasallam. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Madam Zina. A bi chaŋ shikuru ka na koleji. Madam Zina. Madam Zina. A shikuru duri ala ka wuhiri bihi shikuru ka shikuru din ka naai ka kpuɣi a ticha tuma. Madam Zina. A saa leebu ŋɔ be nimmohi. Madam Zina. Buka yɛn wuhi bihi ŋɔ ka gbaai bia kana shikuru tima ka ku doli wuhiri ba. Bia lambu ŋɔ buka yi lee nya ka mali bi tiri Madam Zina ŋɔ.